APHLC songja po bikrom rong par pen lang mi pi rong par hem mi ki chua hem a hem phua phan ki rap ka pajirdam KSA may phu dor sing terang la pen All Assam Gurkha Students Union Amri Chinthong Regional Committee may phu Nobin Chetri tumang bong kachingki chithana hut Nobin Chetri bang akele lam kaning je parpik la pen ke ther ke hapon anpartame kang thok ka pin rema puthak la pher reng sibona klamalong Chinthong rong asaramay la pen Chinthong Youth Development Committee KSA lapen United Khasi People's Organization natum labang so alam ki kang saiji lapen kapang samji phan kabori Bukolia Police Station ka parlo era gaw maker de bentiso phan four lane towar ke dam bomahut sweep desire gari ke tong phirachok adi malong mat apran ke dam nang Non malom arni kiso par pikajok hon sing hanse ahem me chodet APHLC songja po bikrom rong par pen lang me pi rong par hem me ki cho ahem ahem phua phan kirap ka pajirdam ahem phu pen ka pachini pona tengke hem me ki cho hut pinang anahor mu sok sang tangka lapen chotun chodang hormu anta me cho pondet lo Birta ke tok bomahut anke sorkar pen thanga khirap avelang lapen Kopili constituency MAC Pawan Kumar ame thanga hempen te bok het tame non puan ta humridam delang puta ahem ahem phupen pachini dun News Desk report Karbi Delhi News baburong parhem lapen dagalang litum same women bing along mate kupli sisi long same active members lo lapen adani tum ka humrinang ko lapulo jasamet pet ake hai angtong tikathar epechel silong lamjan sarpo alangli tumen chengbai masi sisi committee pen chengbai la pen daga ps tumen chengbai masi masap sutame kerap pajurama masi darna palelo la pen inti sangho isi kaning je lapulo pinini le je tongdun unederlo kuwa fit tame kuwa fit same nilitum alangli tum alangli tame masap ninga sampen alangli same cherap dunlo asalangli pulo Especially pana kang hon doping lo rada tu lasila sona taxi nili kiso mate angkong tiga thar same kiso hut same nili pan penangan atum rada tum nang siraba tum doping lo kang hon ben nani kang sampen tangka pen chinglo sono son kisiri jatu same nili pan na chi hon ko doping lo paso posi nili same rada pan tuthok kang hon nili ta rada pan chi hon ji chelang pen same masap tu vet tu same lang tum pen alang pen same formu lahai bucket men chenglok puli pen chenglok kape ki ong ogun tu mana the ma sapsu usa mela tu man kang hon pen pa jiu tekan Kedam tang ni pai cricket thom jang mi po chiklo suri ni rain ko ra ke thomarni KSA mai phu dor sing terang lapen All Assam Gurkha Students Union Amri Chinthong Regional Committee mai phu Nobin Chetri tumang bong call recording kachingki ang bong Nobin Chetri bang akele lam kaning je parpik lapen ke ther ke hapon anpartame kang thok kapin rema puthak la pher ring sibona klamalong Chinthong rong asaramay lapen Chinthong Youth Development Committee KSA lapen United Khasi People's Organization atumpen kachingki kaching YG aphan lapen lam kapang samji aphan chisik ponlo bon sitame Nobin Chetri lapen alang jirpotum kaching YG adi maklong along dang palile da jok chingki ching Y ponlong le dadlo alam ki bang thedung ajok kachipang samji along lam ki kachitor ko tumbang vedet ajok habe pin po tum aphan kang sai ponji ang dengsi lam pelelo Karbi customary law aron ateng pensi insai pon po pusi Chinthong rong asaramay KSA CYDC UKPO atum asong chingki pen kang sai pameji aphan ang deng en ponlo lam ki ke klangang bong khe ke thom si lam ki klanglo lasi labang swa lam ki kapang samji pura Chinthong Youth Development Committee mai phu Sibson Senar pen chenglok Kamsing Rongpar Advisor CYDC Bor Im Hanse CYDC lapen ke KSA Klembang Phu Khorsing Rongpi Prasanta Ingti West Karbi Anglong District Kongchun Bang Penchenglok Arisang Hotum Anpar Sitame United Khasi People's Organization Karbi Anglong Central Committee Amay Phu Pesanggen Lang Rat Tani lapen ke Pascal Stan Kongchun Bang lapen ke Arisang Hotum Chetongdun
Bon Sitame, Halapu Nobin Chetri, Anus Sharma, Chandro Karkha SGB atum Adima Klong Kapali Ledera Jok, Kaching Ki Kaching Wayanta Pedu un Ededlo. Social organizations atum Aning Ki Hangpen Ki Sarkari Gambura, Chandro Karkha Aphan Prabjin Pen, SGB Pupen Ing Thanse Kaprek Aphan Ki PG Aphan Tame Aning Hanglo. Lason tak taksi Nobin Chetri tame Gorkha Students Union Pupen Pesunang po Pusicherok Tok Arat atum tame Ning Hanglo. News Desk Report, Karbi Daily News. Nang nek koy nang nek ho koy nang nek puta executive da tinga ni talang nang tum rusya no poi tum cha ne tum kani ru boy ne Jang mipo ni Pai Krener Cap Ernie Ada por Piner Cap por Malom Bukulia Police Station Kaparlo Eragaw Amekar Debentis Sophan Swift Desire ahem kong long kapetong Pitajok Adimalong Mat Aprandam Juilo Rongarada tum kapachni po na tengke alangli adapa por malom hithi na thukadam bomahut alangli men forle na tawar kadam bomahut alangli phan men hem kong long petong Pitajok si alangli Aprandam Juilo pusi birta Ribdun long ahem kong long agari amen lake Swift Desire ahem kong long lakha lake UK 07EW9968 pu hello labang suagari Manipur pen Kashmir na thukadam bom kivekat lapeng kachit hapatum men lake Durga Bahadur ningkaning ko rapho Dilip Giri ningkaning ko ra kethom lapen alanglitum Indian Army SIC ka choklem po si Birta Ribdun long nason si alanglitum malong sangpi maya limbu alanglitum malong do non malom arni kiso parpi ka jok babbi thengpi thengprang anta sekla lapen lapu mongwi ke jab ahir kang tang pika joini me ke kai ka chiria kinang soda pora hutsi honsing hanse he me chupondet kedam tang jangmi puni pai ke troksi arni kang sampor pai ke thomra minute thong ke por malom chinthong constituency ka parlo lakha hini patimuka porong amekar honsing hanse he me chupondet Birta kilong ateng ke inud long singing ti po abangpu ame thanga rit ar phekatiki jia dimalong me ke kai dam bom hut me cheteran urajok honsing hansia hem me chopon dedlo bangso hem me ke chopon along tangka sika surikep sokmun phokep so se me chopon dedlo pusi Birta Ribdun long West Karbiang long Kheruni pen Tenjing ti report Karbi Daily News Lalu hala ke jos, ahi pinu kan tu aber ke. Nasad ganu bakti nada tu boy.